Apvo ndo mtoka ya pvanu. Ndio de la maison anglaise. Pour le citer. Un, deux, trois, go. Salam alaikum. Salam. Nous vous avons invité à ce point de presse pour parler du dossier de la société Starlink, une filiale de la société SpaceX, qui est en train de commercialiser des services de connexion Internet par satellite à l'échelle mondiale. Aux Comores, la position du gouvernement est que tout opérateur qui veut vendre des services de communication sur le territoire national doit obtenir les autorisations nécessaires. Ce n'est pas le cas de la société Starlink et à cette occasion, le ministère des Postes et Télécommunications a sorti un circulaire interdisant l'exploitation du service Starlink sur le territoire national. Et l'ANRTIC, en tant qu'autorité de régulation nationale du secteur, a décidé de faire un contrôle sur le territoire national pour identifier les utilisateurs de ce service et leur dire qu'ils sont en infraction. Nous avertissons tous les utilisateurs du service Starlink sur le territoire comorien que cette utilisation n'est pas conforme à la loi. Elle est d'autant plus préjudiciable pour le pays que, à part les aspects juridiques qui ont été édictés par la loi, il y a risque de perturbation des communications à l'échelle nationale parce que l'Union internationale des télécoms a établi des procédures pour le déploiement de tels services dans les pays. Et dans le cas des Comores, ce service, tel qu'il est déployé par Starlink, risque de perturber le fonctionnement des IMT, des réseaux mobiles large bande, sur le territoire national. Nous rappelons donc qu'il est interdit à Starlink d'opérer sur le territoire comorien sans les autorisations nécessaires, qu'il est interdit aux clients de Starlink d'accepter ce service illégalement sur le territoire et que l'ANRTIC va mener des enquêtes et des contrôles pour identifier les utilisateurs de ce service et prendre les mesures appropriées. Nous profitons également de cette occasion pour parler des utilisateurs des autres bandes de fréquences, parce que nous sommes au courant que beaucoup d'utilisateurs de Talkie-Walkie le font sans l'autorisation nécessaire de l'ANRTIC. De même, les exploitants de stations radio, de radiodiffusion, qui utilisent les bandes de fréquences dédiées à ce segment sans les autorisations de l'ANRTIC doivent savoir qu'ils s'exposent à des mesures judiciaires que l'ANRTIC pourra entreprendre dans un proche avenir après avoir mené ses enquêtes et ses contrôles sur le terrain. Assalamu alaikum. Rimparani harumwa ye point de presse yinu, ridje rimwambieni omsimamo wahe daula ya Komori ne ANRTIC uhusu ye dossier yahe le shirika la Starlink, ikao ilo shirika mwananya he le shirika lidjulwao ha SpaceX la Marekani, ikao ngwahuzao service za internet haut débit harumwa ye dunia pia. Kapvatsi msimamo wokaya ngebidio ritsoziya wandru wao watsindjiye hunu wafanya biashara, sha ye position yahe ANRTIC, ne daula, ne sirikali, ndo ukaya haina mndru wandzo andjiye pvontsi dju, yadje ya commercialiser services za communication, lazima yahundre ze ruhusa za lazimu. Ye Starlink, kwadjanikiwa ruhusa itsokao yontsi ya udja wahuze services za communication hunu Komori. Apvo nge waziri wahe mawasiliano hafanya circulaire yakaudjuza ukaya iharaziwa kabisa horumia ze services za Starlink hunu Komori, yakaudjuza ukaya Starlink katsina haki ya uhuza ze services zahahe hunu Komori, pvatsina ze autorisation za lazimu. Hama ndeheli razamba kapvatsi fikira yukaya lazima watsozilwa, sha ndo ukaya pvanu ngapvo mashirika mendji wahuzao ze services za internet par satellite, watsaha wandjiye. Sha kwadjadja pvo raha watsunikiwa ze autorisation izo. Apvo nge Starlink kadjanikiwa autorisation naye ngufanyo ye hazi iyo hunu Komori. Iyo nde maana ye sirikali watowa ye circulaire ya uharaza omwendeleo waheze services izo. Ye ANRTIC ngaidjo utia ndziani campagne ya contrôle, ze ntsu zidjao sur le terrain, ili wadjuwe wandru warumiao ye service iyo, wadjuwe ukaya yapvo warwariye sharia na ngapvo ze mesures zidjo urengwa za uziya ze ndrongoo izo zitsendelee. Ngarirumiao ye fursa inu wadjau, ridjuze wandru ikao ngwarumiao ze fréquences zaheze talkie-walkie, ne ze stations za radiodiffusion, pvatsina autorisation ya ANRTIC. Kapvatsi ndrongoo za hatwari hama ndeka mndru harenge bande ya fréquence, ikao ila ye hantsi waidje rumilwa harumwa service zindrwadjina harenge ngurumio harumwa service ye yandzao, zo nde zidjiriyo. ANRTIC ngwadjo ufanye campagne yo wadjao, harumwa ze ntsu zidjao, ya utsaha wandru wao, na haina udjo undriha ukaya ngena ze habari izo lazima yadjuwe ukaya pvo ngena hukuma ya mkalantsiza, nde makswada rakandza rimpareni pvanu, hauka pvanu, pvamwedja nuka ngapvo sharia shibidio shidungwa wandru washistehi, sha pvanu kamwe harenge fréquence harumia pvatsina unikiwa autorisation, sha pvo ngutiyo harumwa hatwari yentsi. Hauka leo uka urenge fréquence ya radio au ya avion, hutiya harumwa radio, yapvo ngandzo udjuwe ukaya pvo owandru wasafiriyo ngwao harumwa hatwari hasibabu ndawe. Ka urenge fréquence yaheze idara zishuhulihao ne amani yahe ntsi no usalama, hurenge hutiya harumwa talkie-walkie. Yapvo ze ndrongoo ye gendarmerie wahadisiyo ndawo ne madhwamana wahao, yapvo ngazindjiyao harumwa station radio yaho wandru wishiya. Nge lazima ze ndrongoo izo riziziye, yo nde maana ramparani pvanu. Ha ujimlisa, e dossier ya Starlink ngiyo haram, kaitsina haki ya urumishiha hunu, pvatsina ze autorisation za lazimu, wandru warumiao ze fréquence zaheze talkie-walkie, ze messagerie VHF, ze station za radiodiffusion, pvatsina autorisation yahe ANRTIC, na wadjuwe ukaya pvao ngwao harumwa halatu ya kisharia, idjo bidi warengewa ze hatua za lazimu. Wassalamu alaikum. Shukran. C'est bon ? Ah, non.